Мӕскуыйы тагайнаг тӕрхондоны Роскомнадзоры хъастӕн радтой разыйы дзуапп. Ныр Уӕрӕсейы мессенджер Телеграмӕй пайдагӕнӕн нал уыдзӕн. Тӕрхон уынаффӕ йӕ тыхы куы бацӕуа, уӕд ӕй сӕхгӕндзысты. Телеграм ӕрхъуыдыгӕнӕг Павел Дуров йӕ юристы тӕрхондонмӕ цӕуын нӕ бауагъта. Уӕ зӕрдыл ын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, мессенджер сӕхгӕдтой, йӕ пайдагӕнджыты фыстыты шифрты дӕгъӕлтӕ ӕдасдзинады федералон службӕйӕн кӕй не схъӕр кодтой, уый тыххӕй. Уый адӕмы зӕрдӕмӕ нӕ фӕцыд. Уӕвгӕ, Уӕрӕсейы ахӕм цау нӕма уыд. Фӕлӕ адӕм сӕрӕн сты ӕмӕ мессенджерӕй пайдагӕнджытӕ ныридӕгӕн дӕр ӕрхъуыды кодтой, ацы тӕрхондоны уынаффӕйы сӕрты куыд ахизӕн ис, уый. Зӕгъӕм, ныр пайда кӕнынц прокси ӕмӕ VPN сервертӕй. Официалон ӕгъдауӕй мессенджер ӕхгӕд нӕма ӕрцыд, фӕлӕ йӕ куысты къуылымпытӕ ис. Зӕгъдзыстӕм ма уый дӕр, ӕмӕ куыддӕр Телеграм йӕ сусӕг информаци ӕмӕ адӕмы фыстӕджыты кодтӕ паддзахадӕн раргом кӕна, афтӕ мессенджер ӕххӕстӕй скусдзӕн. Кӕд уыдзӕн, уый аразгӕ у социалон хызӕг аразджытӕй. Любая блокировка, цензура, она бессмысленна. Цыфӕнды хгӕнӕн мадзӕлттӕ ӕмӕ цензурӕйӕн дӕр мидис нӕй. Ныртӕккӕ хицауад Телеграм сӕхгӕдтой уымӕн, ӕмӕ ӕдасдзинады федералон службӕйӕн кӕй нӕ радтой пайдагӕнджыты фыстыты шифрты дӕгъӕлтӕ. Фӕлӕ фарста уый мидӕг ис, ӕмӕ сервис аразджытӕ ахӕм хуызы нӕ бартӕ хъахъхъӕнынц, ома нӕ фыстытӕ нӕ хъӕр кӕнынц. Уымӕ гӕсгӕ ныртӕккӕ хицауад кӕны ӕнӕсӕрми. Мӕнмӕ гӕсгӕ, кӕй фӕнда, уый ӕхгӕнӕн мадзӕлтты сӕрты ахиздзӕн ӕмӕ ӕндӕр гӕнӕнты уылты сервисмӕ бахиздзӕн.